July talni 27 salmario 12 Ramchandraghat constituency ni MDC James Debbarma bini constituency ni bising khopjak Gongkhor kamio tongjaknai chukjaya nukhungni mokol nukya wngwi bo haphangni sep sap manjakya wngwi tongnai cherai khoroksano chongmari awaimung khlai phuru nugwi belai khe kha khamjagwi chubachuni yak pholokna kok ribumano thangwi naikha tei kwplai wngma ulo chubamungbo yapharikha. Tini tangsalo haino hai teisa kok rwma twino haphangni sep sapni chubamung yapharnani bagwi thangwi naikha. Bini o samungno nugwi amchaini lukurokbo kha kuphur bai hamjakma tei kha kaham yapharlaikha. 1000 ni sai income kom wngna nangnai per month. Bas. Phadi manai ya. Bahai tong. Yes, bini yak kisa hui rwgadi. Kubai. Koda tong. O extra hai kago tamtha. Kago. O kari na dong. Maui tong tong mata na? Okay? Mani hui tongo. Okay. Mai cha na? Mai cha kha? Kaham ni sa? Kaham to. Nini obo? Obo to. Ya. Oi. Obo to. Okay. Hambai. Nini o ang o kok khai rwnai do. Nini bini bank account rok kisa rwdi, bank account. Bai rwma rwnai do. Aadhaar boi nangni swlangmani ko swngnaimani, hwnkhe vote. ST certificate tongo na? Omo bini kwrwi. Omo simi bini. Okay, ma kali rwnai to. Dohkai, chwng nohoka. Do, o last time rang dai rwmani hapkha na ble. 7000 rwmani na, 7.5. Taisa dai ri rwmani do. Hey. O 60 taka bai chini aro tong difference bisi ya bla 3 kilometer se. Aro kaisa bank tong. Oh. Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn, grow, and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality.